Hawliau merched yw hawliau dynol. Hawliau dynol yw hawliau merched. Ni allwn achub y byd os nad yw'r byd yn gyfartal. Mae hyn yn fwy na hashtag. Ail feddyliwn ein geiriau, trown yn negyddol yn gadarnhaol. Nid pangalad ond pwerus. Nid hunan bwysig ond hyderus. Nid cegog ond awdurdodol. Nid emosiynol ond angerddol. Ni yw Ieuenctid Cymru yn sefyll gyda'n chwiorydd ar draws y byd. Mae coronavirus wedi stopio'r cloc. Defnyddiwn y normal newydd i greu dyfodol gwell. Dyfodol o addysg i bob merch. Dyfodol o ferched llawn hyder. Dyfodol cyfartal o gefn gwlad i'r dinasoedd ar draws y byd. Ni yw myfyrwyr a disgyblion heddiw. Ni yw arweinwyr ac arloeswyr y fori. Chwalwn yn enfod wydyr gyda'n gilydd. Dilenwn ein breuddwydion. Gan ddangos y ffordd i'r genhedlaeth nesaf. Mae hyn yn fwy na hashtag. Gweithred a mwyn pob merch. Fe gyda hi. Gyda nhw. Gyda ni. Does dim terfyn ar ein nerth ni. Gyda'n gilydd. Vrouwenrechten zijn mensenrechten. Mensenrechten zijn vrouwenrechten. We kunnen de wereld niet redden totdat de wereld gelijkheid heeft. Estoy mais de que uma hashtag. Vamos a pensar as nossas palavras e substituir o negativo pelo positivo. Nieemocjonalnymi, jednak równie potężnymi. Nieupartymi, jednak skuteczne. صنعت فيوحين لك نشاعر بقوه لسلامة عيد يعني لك نجحين نجحي فشبابي ويلز نوقف إلى جنبي خواتنا ولا علموا. Un avenir au sein duquel toutes les jeunes filles sont instruites. Un avenir rempli de femmes sûres d'elles. 都会の人も郊外の人も東の人も西の人もすべての人が平等になれる未来。私たちは今日を生きる学生であり、明日を担うリーダー、パイオニアです。Somos las estudiantes y alumnos de hoy. Somos las líderes y pioneras del mañana. Juntos romperemos esa barrera invisible. Seguremos nuestros sueños y abrimos el camino para la próxima generación. เพื่อประโยชน์ของผู้หญิงทุกคน เพื่อเธอ เพื่อเขา เพื่อเรา We are today's students and pupils. Together! We are tomorrow's leaders and pioneers. Razem. Ensemble. Together, we will smash the glass ceilings. Gyda'n gilydd.